sinjira ya bene igoka bamana intwimba ko mwelio buna butambe bakondoga Brighton makoli na inchelia nensara nyarangi ontita wakire biyo wakire na otolegega ase studio twekire litikulia Friday ebwatoke wose Free Friday ekerotole ne producer Joshua Auta igoka bamana intukorobono iga mpaka omwelio mashabiki to mwensi pimwa bukire litikulia Friday mubwate mirobolie menge mepange menge abandi mokwenda amatanga buno biminta kebeka kera litukule Juma igokonyora nga litukule igoro abantu abangi nigo barenga se chinkendu ao kuya abancho baba bachikoba ene litukule rero egere banyare kwa bagutimokwa tobasabira maya kromogenderete kwirobelia chigali muratume kenchira kogende bemboda boda nchirende onse gutumeka aso wika chinsemo ao tobasabira nyasaye ababwatesie mashabiki itandonsi asimo kutoka kwa team diaspora, team apanakosa, team following, team chini ya maji tuwabaliganire mwensi ase liboa. Asante sana Eric Baraza so kugendera kubwati umurubulio wakire buya na ende tuwaikire buya abuna tuwatigana kuru ase tuwasoka kuru aboigo Felicitas Nyanchama na otolega iga tuwaikire baba buya tuwakuganire lituko ligia na mashabiki itonsi Nyasimin kuru Nyanchwa wakili George Mo tumanyete ngana ngere tukubwati murobule nonye kubwate mirime menge tuabaganire mwensi pia mashabiki litukulia Friday eromete ntuliko tuara mangana mangi kiagera tuakwanira mangi koro litukulia Jumatatu wika lero litukule Juma bana toko genda slow but sure egere tukumanya na rale yo bwenerete kumanya ekero yikire ensa ya magazeti kulenda sebono ne bagalia bene aye omwanchu murigereria olio gutubwate kurwa konende onsiense otolikero tumanyenga bwa kire byandonsi asole ande mbarabyabo kubeka somoro bwensa kibono mambya litukole Juma egere tuba shout out yagere chide chinsa chogo koranga check egero koraigo nigo kwenda kwikasensemo ya YouTube otonyole na Ndizi TV News Digital na begensemo ya Facebook no tuli live galia otonyole na Ndizi TV News Digital wege namba ya SMS nere igorabo ase TV yao nabo tumekerengera kia wochagega se studio egere togesome budenge nchere abantu bonsi batinga omugaka Joash Magara omongina Josephine Magara mwensipi twabaliganire asumuro bikora chinsema chatinga moko represent county ya Nyamira abayigo mugaka okoro kwa James Ogeto kora chinsema chaibara Nyamira tokubaligania asenchira yabene go karibu sana ndo cyasimo berete eyenero Friday tuyaleganite kegima kurugiga se studio bya kapsuma njubere nabo kanda utobwati makubatara bwena buye barakine nabo togote matore na twekerere nabo kasi platform ya Facebook wali atonyore oseji platform cha online tonyore Ndizi TV News Digital inasemo ya Facebook boyo inasemo ya YouTube na boto nyora Ndizi TV News okonya chinga kina boto tweet @Ndizi TV News kona kerengeli kyao getuma sema ya boni gotenga ki kwa bokire wedra sena mbere asiskini yura bu ina gototomera watena kwa bokire buyanga kyorobereti tukuryao inditwa mayana nae kwa bokire andonsi ase oberete na manga ndito korkana sinse ya Kenya koru national koru local levels agende korekana ekera sorgongo rwa Gusii rero umuraibo mo bwasimiuro moja wani Kenya Alliance mona baraibande abara so mobuo barobereiri gotarira se county ya Kisii eriko kwana bamenyi be county ya Kisii oireira morodinga reno ara se county ya Kisii tonyi tujikorana ningia ujo kwana ekera ikire agosata jira se rirowa ria Gusii igomba chikoba segetike usi stadium ndiko manyana nkibakwana na nkibakora ororo asiritko lialero we kontrol jena agesama junibona Kenya Defense Forces ajeta sense meri ya Rift Valley anasinze majiri jakerio fare niko bana bamenyi bense meri ba oberero bwabana na kigo chikoba ndoro juna umubungo yo mukuru asense meri yo nabege tubiara ekirali kolingo ligwane kyombekeli ya DCI ekirako bolingo ligurenda tebe na ralinera manyete ekarbosaga nibo endete korekana asense meri ya Kerio Valley go machona rali bonekero ba jakiro bolendi voice ine kwena kina na ki ense eko ina na no bolembe na molemboe
Wega sikia magari ya Jubilee ndajuka nyorasa magaseti Jeremia Kioni ni gasengeri de abuna nere General Secretary we kiombe kyo ya Jubilee karobaje teno maraibo mabwasi mioro moja abuna baraibande we ikasa magaja manene yekiame kyo ose headquarters ya county eli ya Nairobi. Ayuna lenda to korakana sesema ya Senate usara no manjumulini elina liberality ndi ndiye negativwa Senate ekero twaro jena aba watani ba mioro moja usaba Senate abono nigo bago sera ili bakorawa na mo senator we county ya Narok le demo rekina kiraba go serina bono ni barachi kuire motion sebunge yo gochikumwaka isiko omonogeri bwe bunge yo ekroderna ale in committees gusita maitigasi ya yabu ya kora ina arali agendete ense ya Kenya ekero bona bana bakaro de bimugabo no we county ya Kisii bauru simbara dina bono sokia marieta teneni nya soki siko torore nambara byaba babeire bakwangamise county asoko lijibese gitarenge chiabo analiango kwanana nalibate na chigost waka jirija nyajikoraliwa moisonda sigatike stadium kubatakana na robot rodirwa watu dine kiombegeri yeserikali kirikia tu etenda yoko lingoli bona inchi bakeni badena yona tutete kumanya bantaba babeire bakoli ebese yaitu ayonsi mwanchu murigereria ntochigo kumenya senchira yo botambe kigime karachinza chigwika cha magazeti kulinde asebono karato tumere ujumbe yao egera tumanya ngambara bia batuli na barabo asomurubulio bono mambi mashabiki tukoro team diaspora akora wana David na Kennedy Gisemba Mireri abayigo David Kimori neren tumaitena mbara somurubulio na mwensi bali mugende tukubati murubulio semambia ya bono libaganiria ino tumekerengeri kyao asenchere yo bekera no bali yoganetyo koso ya somurubulio bali kuganiria litukuligia na bali kero kende ogutumira magombo bali bakwenda kwenya chama te cyabo litukulia lero litukuli juma gendera gututumira bano ujumbe ya umanyumbo to macho gututebye na nkayi oberete gatukora kora sense meri ya check akeigo nindo jena sapron sora koza tena ayora sauti mugirango umagotena good morning ekiongoze vania onseri tena kurudiana bonjali bwa kirebuya abana tiga baboke Raban technician Lazarus Omari Mogendi Dennis Ziminatuti liroba liabonjali Peter Ndege omwana baba mwanda beauty mamake Gesare Eva uponzi kwa tena baboke baso imeyumorobilio ikaratari komweba Sarome Onyoni na Justus Omayo Evangelist Eric Oira audena korwa kiamu kama molemani bamoja watching umagotokwani abu kabisa Jarzi rango gato korwa kenguso niko ndani ya show karwane nomurugio ye chakrini kwamboka baote ababanduki ngo hadi tamati jitange njibagora audena liamjogi niko logged in nikiwa county ya Nyamira goika seito liamchoki ibwakire buya Gusii na bagariko boligo iyo ni gadena jitange njibagora Steve Bita Olina adena Steven Nyakundi Nyamakoro dhuba moja adi ndani kabisa mpaka omwaili mbiyamano oyo Bita Olina kurujinsa majiri janya makoroto ndigeria sesi miga iganiro jena nara adena the road is good review the road is good a review in times of trouble he cares for those who trust in him adena to mebu ya naum AMO also make mugo kia no kabere out there morning my beloved one have a blessed trust and lovely day myemono ase encouragement ya bono mambi ni habari krivu wa bodaboda kutoka Kisii babara Joshua iko sawa boa sana na gote shem kombo kutoka Nyamira niweke kwasa agarote anabekeru kwasa bono mambia ibanda kumuskina ngujira ko bekeru yasinza majiri cha ebwato kikaro yaragirense ya maneno sugochi igoro Arondis TV asante sana ase endagira yomoyo kera omoyo obokire bono mambia tiga tomotogi Nyasaye oyaguruna rogo Chris kurwa bogusero raganga autena kera omoyo oli obokire bono mambia tiga tomwakire Nyasaye bunambuya bia mano sana mwanchi murigereria bali bongende tutumira chujumbe bono mambia kerondo chi Morris Otunga nyatuanga goteba watching live on Facebook Jared Orure Matureti nere no wale koro chinsema cha Kimera ward chinsema cha bogetutu bwa Masaba ekiongozi Safanaya Onserio good morning from Riana Bonchari I whatever mark me present with Mogendi Dennis lab technicians Lazarus Omari
liroba lya Bonchari Purity mamake omwana baba mwanda toto la Kisii malaika bw'ekiredio amenya basweti na Eva Gesare Icon Palma agoteba good morning no alimi asomurubuli bw'Ensakia bono mambia agoteba good morning bwakire buya buya nkwanelie omwana Nixon okwenada esukuri na aba eskuru abalimu ba St Joseph Nyabururu biamona sana Icon Palma asukulike message yago chagaiga asigeta seni kya Ndizi TV na bali mwesi magenderete ya Evelyn bikorokoro chinsemo chia suswa ime ya Narok Evelyn Ouma nerna tubwate kuro chinsemo cha Milimani gendera gutubwate bono mambia yabo Teresa Kemton tumetino bwate kuro chinsemo cha Murang'a na mashabiki mwensi balimo kuwakilisha Korochi County chonse 45 na ibere tumene tukuruchi kochakira Mombasa maate galia coast oche central oche western na boigo north eastern yenyene na boigo rongoro Nyanza ekertu bate county una Siaya Homa Bay chinsemo cha Kisumu Kisii na boigo Nyamira amo na Migori igobona ndonsia sumoto watete korwa toko tebanga mbia mono kirage endegendera gutuma chujumbe kerto konya roya chirase studio ntokonye tiga goika toyeligereria igo manjumo rigenda gutubaje SMS ya semambi abone gotenga yodo ndete gutubwatia Katorina Joshua uta turina Sara nengena onde meyo moroberio indi tumaye osuka gochibosio tomo chigo toma skuru ase TV yao ngote ne kero kuru ase TV yao niyo kwenda sensemo ye mitanda watonyora Facebook Ndizi TV News Digital osa sensemo ya YouTube watonyora Ndizi TV News ugenda gutubwatia toma sikongo jikia kigeta seni kya oke na nambe yamo boga somoroberi Ensakia kerenga kyomoroberi Ensakia no crossa ritukuri aho nakoteina na rale akorekana ritukuri igoro na rale roberi gokorekana rituko rialero bono ntokoboretina ayengo mwarigani ore muraibo mubwasimiro moja sorongo rwa Gusii na ndoro jenekere kikara jate mu Gusii rituko rialero kumwarigani ore muraibo mubwasimiro moja awani Kenya arayanzira murodinga na baraibande nande nkiroje araje ko tutebi buno mu Gusii rituko rialero kugenda gutuma ujumbe yawe na bato tena ayenga yuko mwarigani korwa Gosenga kiroje taro yae asorongo rwa Gusii tuma ujumbe yawe tirase namba erase skini warabu boigo na bogo tuma go tirase nseme mitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boigo tutumere go tirase nsemo ya YouTube ekaro tonyora Ndizi TV News igona bogo nda tutumera ujumbe ya semambi yabone tuguna kurase nseme yo mutimo ko chikote iguru ya 10,000 rito kwena na kiremambia erinde bwebwere na ya oso e weekend ko begete ebese mubuko mete to so weekend ko romotaka ina banyono bwate bitoki lakini ina bo komenta ekero so abone weekend yababuna ngoso kore ko bwate gento mete ko bwate bese na bogote bya bagisangina yaya derete kore ko enda sigete tujugo siba chai tinde bana tujugo siba ngubo kiara te ko bana ngo adi bata isinda ngubo kia lakini abote montona yaya to tujugo jibe chai ostara ke abogo tuare tua keigo na basani na bagisang bia mono bno yomitate bireigo oruenyi ndoro samagoma kulinda nekara tukwirana kurwa sense mind ya studio chi message ya uchiro chigendera guchituma ekara to chikuirana ndo chigo so sense mind elia magazeti tora kumanyanga na ralia irobolito aseli tukolia Friday kulinda twateba mpole pole chi message na chitote kwali bagalia bene kuligerelia mashabiki itu bali mogendete gusanga mona inte ko baro tobese gusuka ye nero Ndizi TV obwansu bomo Gusii Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii Gusii Urban Blaze omugaso obona turi gucika babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Migi yali na koronyaramba
chen korkunga MC Megi. Make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze. Ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango. Minchungo monyerere. Nigukomerana na Petra Mukira Asichingero Chabasai. Mama woyolo jirani ananimada. Amejibeba mwenzenu minapagawa. Korkunga Faith Star nyagote bagagunga jirani asomuroberi Gusii Urban Blaze. Hashtag ya semitandao yonsi hashtag ya kebemberi nyoro moroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanke nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono na kumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde hashtag ekebemberi ine nomanyete ekewikia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakora emirimo baisaine kigali cy'obosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye cyamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete esukuru y'okwegerya oburundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asibirengo ao by'oburundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bwa chimatatu cha 14 seater D2 PSV oburundi bwa chibus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bali n'oburema bwigomba bwate short courses cha BCD na B executive obuye bw'okwegira na Rocky Driving School mbulya buna ebirasi byabo nigo biri flexible chingakichere cyonsi urataka rituko nigo bagosomya omwaka omugima aborokia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bwa Kigali gya NTSA boyo nkwegirure asense mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumucho Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasi gya form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi.
Bimano mano mwanju muri Ndizi TV na rekara tora sensa meri ende yumuti mokomoke usa sensa meri studio kadaji kora koro bonjuri ubere butatu igana to irende sensa meri ende karondo je nambara abandre to machi SMS chapu to tara sa sensa meri magaseti tigana tora jirigeri iberi sate kiara moikire gutuma nana dana Alfredson Biki Falson count me in kama kawaida Eric Baso Jumomigi korwa gitwebe adena komo adi mwizo omwana emboshi ngorunya kyogira adena good morning obeke brush abuyo weski kia maino nara korona Kemi Sophie Motangi adena I'm right there with you abana baminto. It's a free Friday indeed. We thank God for his protection throughout the week. Wishing all of fans lovely weekend ahead. Ziku njema kabisa. Oyo Kemi Sophie Motangi korujinsa majiri chanyankongo. Nara tena Ndizi TV Gusii good Friday, good free Friday. Makoli Sara na Joshua na Masabikionzi nyore kombe kemo Mosechwini from Kioge adena tonyore kombe kemo Ndoetania yecha irende Sara gauto gura mandasi na bakonyora ni mambi ya bweneire bia mono sana anindoche Kesto Onchari Desha bikireto kigima okubwati murobilo bunengenchere korochinse mocha mwamuriango agoteba leo niko ndani lera mekuja mapema analitogo chakanyolira ake konenda otenga lero nigachaka buna tuachaka Moses wakonyego agoteba a brand new day that God has made, let us be joyous under his arms. Asante sana. Albert Kirera agoteba watching live from Bigogo Maliba Ward Bonchari constituency abegete echaega bwibirasi agoteba good morning. Asante sana ase okogendera gutuma message yao. Eric Okari omuigo baba gichoncho nera agoteba good morning team Ensakia Sara na Brighton from Sugubo PAG with my dad Richard Mose mamu abokoro kwa Josephine Mora Faith Walter Adriel Visera na Lena agoteba tuko ndani Ensakia Free-Friday hadi mwisho. Biamono sana aswali mwensi mogende tukutumachi ujumbe chaino gochagigase studio buna togochiroraiga twabali ereira nigo togochisomekia agera kwereri bagari yao na ende norigiriti morobilio na bali mwensi muri nyomba makuna kwero barobelia. Asante asokonda kubeka Ndizi TV egetaseni kyao na Mbeya mwimena isikero ngorwa Gusii mono asomorobilio bwensa kebono mambia oyoko gochira kera litukole Jumatatu kwekali tukole Jumabuna lero ekero bana togochitwa kolera lero twachitwa salira niga twasoe weekend ekero twakerenya saa tulendire abange bachage tukoruli tukole Jumatatu kolende abande nigo barase bitanda bichinyagitali abande nigo babikire meika abande nigo barase chinkendu gabana kero kwenyorero bya sio kwa mapenzi yako ama sio kwa nguvu yako obwene to wakiranya sainga mbia mono awikiriri tukulia lero na mambo mengine yote unaweka kando unalenga mbele ayago chimayaga nigagukoira ni nyuma lakini ko lengera tuchibosio agotebanga mbele iko sawa igobono karibu sana somorobolya ne chi message no gendera guchitoma ekiagera yaro na toko yaroraiga na togendera kunyago tebia yara sa magazeti nigo toko yeligerere mongina Salome korachinsa cha Arizona musubati Junatai Jackson nera nkura Phoenix gali chinsama cha Michael yaba Divina Onkea nkura Texas gali nse America yaba Honorable Frederick Mititi nkura chinsama cha Minneapolis Minnesota asumo sense ya United States of America. Cyprian Ntita yaba Dennis Marube nkura chinsama cha New Zealand bagende tokubwati murubulyo korwa se chinsama chira iga Ndizi TV nigerekere kona nonya kole Canada nto batalisha bikirito galia ogotumanya kerali tukagotebanga Ndizi TV ebwatetense wetera senchira ya online na bali more ase chinka chino gendera kubwate to bisa go change station nonya ekiagera maya mutwale alitochi kumanya gendera tekoleka asense ya Kenya. Bia kapsuma njumuri bantu taranda sense mema gaseti gatoko nyori goro UBS elio kutakita konyara chiri bukomi edinde wakarto nya kwendera na magaseti na ayo gendera konya kubeka gosonyara kwendera koko tumebese yao ende bomobui o 10,000 also every weekend. Ikiokora ekaro producer ende kubeka gabu ena kina
ya gotebiri na kimbrosi chekitoko genda konde dora kunyona goiko genda sense mera ko bwate mpesa lipa na mpesa business number ni gokobeka buna kwabekirwa bwa CTV ya mwanjumurira business number ni gere 888090 ekorwa bekirego ya mako debina account name Ndizi ekorwa bekirabo amount ne mia yamo ekorwa bekire mia yamo bone gasya uno gotuma ekorwa tumire igo kwa beire gati ya barwandate gotuma nande droke okoru na bora nyore nayo koba umobui inkiora korende obumobui ogotuma kwa umara mange na kukora kwereri bagari tangani yokobwa chiri bukomi asemambi yabone kenda gotuma bana oroja CTV ya ogabugenda business number 888090 erinde account name Ndizi obeke mie yamo endo magotomago kiase nambe iyo natwa debiriga nabora abe nawo mubuye mambi yabone ubangesa bari kwenda Mombasa ubangesa bari kwenda korali kende no nenzume tendire nzume tena yake nerigoli wanyo 10000 na kukwe bangrase obuya buya kigima asante na labani onami kurachinsa mache diaspora nero no alimi asumurubuli bwensa kibono mambia agotebanga tuko pamoja hadi mwisho wa kipindi igombia mono kigima ekiagera mugendete gutwenekeria ngana umurimi asumurubuli tinga kibono yo mitagotebiria sorwenyi buna gotebirigo no kwenda mpesa olipa na mpesa pay bill wase business number nigere 888090 alafu nenda amount ni mia muchoka account Ndizi gabon to besa gotigwa magegati gatokoire asama gasidi tko karobata ambengo tware gasedi ya The Standard na inche egazeti ne ya The Daily Nation gasedi ya The Standard ingana rimwamu rimurikire naki ibono ekyo ngakibono bagendete kurwanirira ose obukobwa konene igoro yo kurwanirira kiama kia oyo kabero muraibu ense uru Kenyatta ayaniga goja maega yo mubwazi miuro moja bakora wanaraira Marodinga na baraibande bajete kuikasa magajo amanene iyi kiama ya Jubilee kiraba mukobete mo secretary general secretary we kiama Jeremia Kioni unyora Jeremia Kioni abawatani be kiama kyo se National Executive Committee ya Eduardo Mokutano nigo ya tebena bono ba mwakire Kioni isikamo na murathe korende nigo bono Kioni anyorire omwe somoke magega ye tribunal koruri gose gutanga political parties registrar kora change ina Jeremia taliere ore umudeneri wikeme gosiano secretary bono niganyo romwe so kerekina kebekira sekambere kire Jeremia Kioni abeka kegane tigora tegererwa bamayekorana ningaki gochi bosio igobone kiama gia Jubilee ngendere kurwanirwa akabise kera abandi bakorona bate na bwa barayi kiama ekyo karogionera endate gotabana nere umurai kiama ekyo boigo nigo yarekanire iga buna ngaki estate go se serikali yanyareke go change nkwana ya magana ya maguta go se fuel subsidies ayondo yunere torena ninke serikali ya kwanire boigo mori base dinamori kidana bono ange milioni yamo na gweta asenze ya Kenya nigo bagenderete kwa numurakera amo nenjara ayondo yunere sebeji ya gatatu asegaiga nindo jina banyanyimbo nigo bono kurwase county ya Nairobi nigo bono banyorere CCTV footage eyo ya kapujete Mary Waithaka chinga kicha ye chomweri kero ekagerena niga rasetu asense Mary ya Nairobi ina nigo yarenga assassination nigo sinigo yarengo goitwa ayinzo generera sebeji ya gatano na kabere baigo murigo seti na murigreden na ki akas muri mangana ya nyatika kwa nugoro ya akas yose bari basweta se mitandao ya bari babere barenga se serikali ya bari barenga se kampeni yo muraibu ense bono itumbi amo na bande na kibono refreshen yo nyadreke ko tabana na ki ya renge asamangana ayo nduzonyere ayo se beji ya kane na gatano beji ya boigo beji ndangani nemurikirete na kibono Arsenal egendete kwa anene karobono Man City yanyikora na kuirana neritanga ina semesa yekiminano kerike English Premier League inaro airoberta sekaseti ya testanali ebechi entangani bia mono oyo minta sogo tetebia
ase obwenge aliro bulitase gazeti ya The Standard ase page ntangani na nchitigana aligereria aliro bulitase gazeti ya The Daily Nation ngana iro bulitobo igone alinga Ruto corners Uhuru mulikibe gazeti ya watavanga this is a payback time umuraibu enso mokoro Uhuru Kenyatta tara ikaransa buya nonyo ruwa bisi kiagera ekiama kia Jubilee abu asaru munyakirogon nigo kigenderete kwenekia okubagana no kubutukana ase ebirengo bigoro nyora babunge bande kurwase kiombe ekiamekyo kia Jubilee mbanyara ko bakumutarira muraibu ense asamagacha State House gose nyumba y'uburayi kwenekia bana nigo batagete gukora imirimo ne serikali chingaki gati ya bande batatagete kurwa ase Azimio la Umoja One Kenya ikairira ogwa kwa isiku kwa Jeremiah Kioni uno mulikyo munebu ikyombekyo na David Morathe muna omokonyi bomunyakiro gwekyombe gwekyamekyo kolende litskuligoro Jeremiah Kioni ntwaro chinende bago storm aschabisi cha Jubilee bali na Raila Odinga Martha Karua Kalonzo Musyoka na baraibande bazimio la umoja ekarasingirete kote bangere no ari bado asomo bwa Jubilee kolende biche muraibu enserega bo asokoboko kwane wokobe ni kworoke buna nigaro monto obwate birengerere binge ngana kyago chikorobeli nyumba yaye bono tara kwana kende mbaka bono ekine kegereta babunga bo bakobolya nyarako bakago kwana either banchire kunganya gochia ase serikali osibanyarako bakumurusya buno munyakiro gobwekyama gya Jubilee nakigosego chakoba asomo bwa Jubilee borase ensemo ya Azimio la Umoja One Kenya ayonto yaligeria se page ya 4 page ya 5 ne page ya 5 nalimo ase gazeti ya The Daily Nation waigo mugano lyo mtate bolenga se The Standard igoro yo musuba Timeri Lilian Waithera Gadenya wimyake 45 nomo nigo anyarko gago sirio bugima ase ensemo ya Nairobi isiko yeduke ye mochinga kikonya ruro VCI mulikibe gazeti na kwanirete igoro ya the last moments ya Waithera buna alikuru VC asamagacho NHIF Upper Hill ime ya Kileleshwe county ya Nairobi igoli ya lengelitiko lia Jumatatu chitariki 13 chinsa 11 cha Margoba ekera sogete kurwa segasi egose ase workplace yaye ensemo ya Upper Hill barengene koligi ya Selieta Damariso Chenge bari kwenda asubuga tagati we town ya Nairobi chigo chikoraga chinsa 11 nusu omusubati Waithera aga complaining otwalire omuchando bwige kuba abwasanya tko bakago collapse na guchaka go bleed isiko yeduke yemo ya Optuka ensemo ya Kaunda Street chinsa 11 chideke 5:53 saa 11 na dakika 58 abanyagitari bakamupronounce ngonyare ko bakagusira assassin mobero ye nalio ruseti wokairwa senyagitari na Nairobi Hospital chinga kyabanyanyimba batarire nsemeyo anyarte ko bakagukwera Valentine's Day itikoli chitariki 14 mobero ye nalio ruseti wega asenyagitari ya Nairobi Hospital na koira weka enyagitari ya Kenyatta University Hospital mochari ekero postmortem ya chago korwa ekaorokia nga risasi gosembunde niyo ya kirete gati ya lungs gose ya mayaye ekorokia nga nigo anyatko baga koraswa kurwase chibuilding chalenge mbarabarabo ne street ya Kaunda tariki 15 nigo kiombe kia NHIF wanyatko ba ku release a statement ba kwene kiabuna Mrs Waithera niga alenge korase department ya registry wanigitanda winigo getigarite nga ningoyo otagito musubati oyo gosiri bugima ningoyo otometo gucha kumoite kiagero boiti bwaye nigokora bwarobereire ayona arare se page ntangani kolene ntchiko yerigereria senchera yoboikirano ekero chinsa chiraike boiga amabagaye birogo bya chief administration secretaries wono aetiwe koba halali wono muraibu ense Dr. William Ruto na chego constitute na we expand executive yae ekerago cha appoint the chief administration secretaries bachi asichinsemo au bunentere yamoyo ko reward loyalties inyora ekeroge keganiga kiaro setuwe no muraibu enso mokoro Uhuru Kenyatta bunentere yamoyo go appreciate bali bamubwate seti asamangana yechikura igambero Kenya tko bakego teba oseke Kenya tko bakego teba ekigambero kia kigambero gite ntamangana employment and labor court and relation court
ganya to bakigo tuguterare kine kire twe asekirambere kyo nga ebiroge ebyo nigo birima mincha neri chiko igo bono chigasinchirororo chigasinchirororo chigasinchiro gasinjia serikali ya Kenya Kwanza wao chigasinchiro chigasinchiro ayonto yasoma sepeji ya gatana gatate gazeti ya The Daily Nation bya kabisa mwanjumurire keroto gendete konya kumurikira yarasoma gasezi turasoma SMS chaino jirimo atomire kyara mwairiri baga kuchirika za Henry Hanyora from Bogita azbwinjema kwa nchema kwa Pastor Gilbert Onyango kwa Mr. Manyara Daniel Bosire Zamwero Yego William Mekenye John Obiri Mama Stengo Davin wakioga na walimu wote wa Gireo oyo nsa Henry Hanyora kurinza majiri chabogita au the asubuhi njema ase imambi yaboni byemana sabana ndenda kujituma endo ndenda kuchirigireria asante ndo chenga yule mmoja agoteba good morning team diaspora agoteba tunde agoteba nga lo Ndizi TV tumekubali Kennedy Gisemba nera agoteba today is free day you look free thank you so much because leo ni Friday lazima tukae free Claudia Nyakezi nera agoteba good morning team Ensakia kama kawaida niko ndani Eric Baraza kulika goteba good morning good people niko ndani though nimeingia late kidogo we are together ready for Free Friday Sarah na Brighton you look awesome and you have a happy Sabbath ahead nice weekend be blessed all na yesesi ni wambia mono sana mama Kerrigan agoteba good morning akabeka alama yo bwanchani gabo embusrengi yanere kurobonchali bo mwancha agoteba niko ndani na Honorable Doris Donya Toto Aburi Ndizi TV ni mambo yote no tulimi Geoffrey Sure nera kulika agoteba niko ndani Sara hata nikiwa nimechelewa but salimia watu wote wa Umogonchoro Seito pamoja na Nyankware village naende indwe pole ya negochia saalia Nyankware village asogosira ko mugaka Silvanus Magori tato mwabo bundi Magori na Engoima pole sana gochia Mateyo Uruasi Geoffrey Sure ogotoka chinse mocha Somalia Venad Abichanga agotebanga morning watching live asante sana Venad Bichanga Morundia wechigali cha Kisii Kilgoris biamono sana kwani chigali chonsi pichabo kima wasako chigali chiri chonsi chiko na mpaka Nyamach mpaka Nyanguso Nyacheki togotebanga biamono kiraga Teresa Kemto nera gotebakoro chinse mocha Murang'a County nere no alime biya kabisa Bernard Kabete engineer Ben Korogembo Kerongo nonde ime yomoroberio mbaka mwerio na omorgio bano morgio root mamomo abanyanjira Kabeta mumuromo aborich sister ya Yenyambeki Marisera Constrata Kabete na omwano Edan Dixon Boazi na Nyagoya kwate basoime yomorobiri andro matunda ateba na korwa Ogembo Kerongo nonde ime yomorobiri baka omwerio na bateba igo andro matunda ko Nyamira tukundani kama kawa Okinyi Dismas count me in it's a preparation day to a Sabbath day where wishes to Daddy David Mama Isabella Brighton Makoli Saron Tita Kemabu Ontiri na bande bonse atena babutwale ditko liya enjoy the day this mazina tetina iwete bobena to na nyoro baso kono bebara na osemeriko ito na bono obwenire ase akale ndwa kubori bunang na kiroje taro yumurai wa mobasi miuro moja rera murodinga kutarira soro ngurwa Gusii aikorenga nga kiroje tare yo yaye nandroje ngaki etara ko yakona na kiroje aratoe na rodino yomorikire na when President Ruto went to Nyanza he gave them projects Laila did not interfere Red team not interfere with the Gusii projects Laila was given Nyanza projects he put all of them to Kisumu inenga kiri ya arengi handshake ibine birengeryo abantu barate gutuma goja ase studio nara nero ko tadigitire tari ae adana Raila nere umobisa bwo Gusii tari gotaka Gusii anyore kende tanga na baratika umurai bwense aratangana nera manye koru maega anakuja tu kupiga kelele ekiagera nigo atwangete buna Gusii igabara Gusii na barabuo bararode ngaki barakore winene birenge byatomire gode ndeta tebeti irieta liaigo ndo tumekaranga kya mwanju muri tutena kya roje taro yumurai wo mubasi miuro moja goja sorongo
rwa Gusii. Mbia mono sana mwanchu murigelia igo gendera gutumekera kia senchira ya bene ekiratoe kenyora igani gutugikirigeria asenchira yobikira nkigema naende gendera gutumekera ngereria kyo mto na inchi twakuburi kurugiga se studio ena kiro chetaro yumuskerela molo dinga nyoranga ekarago cha ase county ya Kisii na bwatamangana mange bunagenderete gutarasi chi county chonsi aiga sense ya Kenya igabana bakunye gututumeka ngirikya unakyo oroche taro ya ase namba yesimi yori gorabu ase TV yao gosono nyina sense ya Facebook no tuligalia Ndizi TV News Digital asenchira yobikira nkigima buya kabisa tuirana sense ya magasete garongwero ikase beja tuniri murekitubuna aba Kenya jimilioni sano nemo aba Kenya nigo bandete gutwara umurakera nenchara nigendete gwaka inse asebone serikali edakire kubeka bilioni isano nemo erigo koro mojando bumurakera amo n'abakenya bari bandete gutwara inchara sorgongo rwa inse sorgongo rwa Afrika usasense ya Kenya kulingana n'abamanyi belire nigo bateruna na serikali tejo kubeka merobere biya niga abakenya bange barachikoyera kubwe gutwara inchara n'umurakera Inyorona chi county ange merongebe neisa toni go chigenda kwa ninjara amo numurakera bidego somera nigara se beja gatoto ekarongo ko tambogi ose beja gatoto nemurakera dena ense ya Tanzania gobwate kana no mwasiri bwejemi bwense yo advo mkenda nigo wana nyare kago tenenige tabwe kemo asense yo gekalko kuna diary of the whip kid ikia deruna nigo kitabu atia maadili ama yago jasa bana asense yo ya Tanzania abo ga sebeja karene ge morga dena ngaki hackers bali batemete hack social medias social media chia abali barenge ase obomo obwa barenga ase obomo bwa Kenya kwanza usibali barko moko boko William Ruto ngaki batemete hack chia account yabo kolende gasinya ekero yasinyete ikairira obomo bwa Kenya kwanza koba ababui yuko majikorana bari gocha gotobwa tanga Kenya kwanza dire kibobwi ikiara ukurengano muri gwasedi adedena ikroba korete obotuki gosega city atesara ikro ya robotuki kurwa se timu ya karkuna timu choa ya dedena nigo ya nyare kumanipulate 27 elections in the world yani banyare ba water na machibu yejinse ose ange 27 elections asenzengima kero bono baotena Kenya mbatemete obochori obwa eta korende mbanyare di yikairira omubwa Kenya kwanza kubwa igoko nabare goika ime igo Kenya kwanza tangana ne barambiriro bale ayina bokonya somase beji ya kane beji ya gatano nigo mono muri gese dia muri gredena ngaki naki hackers technology ikaya influence election naona watoto kama yanga ki hackers bago so mpaka botora na machibu na boko yanyora se beji ya gatano ikasedi ne ya standard ngana innovation and technology anna babwate bitango giti igotanga William na yes bia mono wanchi muriria na bokonyorega gazeti ya The Standard bwesomera yuasobwime ole na kiwe mangana online wose innovation and technology na inde eisego tumekwa senchire tabwenerati na beko govatan wose gotora na mangana mangi ase mitandao tyankoro ikase page ya gatatu gazeti ya The Daily Nation wesomera renga quote where the law is a child's friend ararore bigambiro binde na kirichi koliro musani bwabana asamango mwanchu murigile asomere gazeti ya page ya gatatu ase gazeti ya The Daily Nation page ya kane ne muriketenga omurayo mukoro bwenze Uhuru Kenyatta na kibona arase Crossroads ekero Jubilee osekiama ya Jubilee kero berete gocha kunganya korwazimio la moja one Kenya na gosoa sensemo ya Kenya kwanza gosoa sensemo ya serikali obokoligereria yoro musuko genderete kuna kubwate kiama gya Jubilee ekero bono gati gosensema ya babunge baganetio kole mirimo ne serikali ekerensemo ya babunge bande na babwatani goso officials top officials bataite gutigarase azimio la moja one Kenya bakole mirimo na opposition enyorero rorenga inkige gocha koba gocha mutwe asa mangana a siasa peji ya gatano nimurigeretenga na kibono mugavana bwe county ya Nyamira Amos Nyaribo amono mugavana bwe county ya Kilifi Gideon Mungaro babwate Ismaili gose babwate mweso maiga yebi nabya bege tukwamerere bo bwibwabo asibigambiro ao
nyaribone se county ya Nyamira na Mung'aro ne county ya Kilifi ngana kiuko na chokwaru etiwe litikolie igoro bono they are free as molecules nuikaba kole mirimo naba raibonsi bachole cross chi county echo ase county ya Nyamira litikolie igoro omona chebina chajikanya kimondo nigasomete page ya renge 95 nomo eliale korwa okona chakwaya chinga kyatebetenga oyo irete kinekyo gose the petitioner Dennis Ayera tabwate bosaiti boisaine bogotugutera arobo bwibo mu governor Nyaribo Nyaribo nigo abolite kurwasekia makia United Progressive Party ekeranyolete chikura 82,090 votes against Nyambati wase Walter Nyambati kurwasekia makia UDA oyo nyolete chikura 49,281 igobona Nyaribo is a free man tabwatiki na kendigionsi asekigambiro chinga kikorwa se county ya Kilifi omona chebina ani onginjo nere niga dismisseti chi petition korwa saba petitioners batato obairete kina akwamelio bobibwa ya Gideon Mung'aro no mokonya ye Florence Chibule wose deputy aye ekerobono bosaiti botaisa ine bogotutera machibwa yu atambe igobana bagavana ababere bono tiga bakore gasi bamanye nabo baikaranse tobisi bagendere ko bikemero buri asenchera yo bikirano ayo igara sepeji ya 5 egazeti na ya The Daily Nation buya kabiso manju moreria ekeroto ndata kumurekerana ali arasa magasite karoto jina cyana zigirida kemeronge 5 na isato se chinza 10 nebire cyabona mamchinza kigendete gosuka mono timeti useto koranda sense mirende studio konete torenyori manju morigoro yo ruenyi rori irwa 10,000 omonta kwebwera bono mambia erinde omanyena ngakyo kwenyora jibese jo gento kora ngirio kwenda sensemeri ya M-Pesa lipa na M-Pesa business number 888090 karwajira bu ngaikodekana account name Ndizi NDIZ karwa likreigo amount bago sabani mia ya mayoka karwa bikire mia yamo no gotome karwa tomire igobona kwanyore libaga aliyo kobumu bui asimambi yabona kini chintunde chinyinge chiriura beke na chekere drego korwa na liera kwiri libaga liyo kobumu bui asimambi yaboni inaro tokote ina bono enyore 10,000 asimambi yaboniga kuna producer to ya bikire ase screen igorabo ayuka genda to manchu murigeria tueta nichideka isato chinga kitwa wenete gukoretera iguru ya amangana maya kurwasenya gitari ya ramu kurinde to kwenda somo timokideke emekero tokwirana nigo tokwirana na mangana maya kurwasenya gitari ya ramu na Ramu Training College tokumanyenga binto kibiri moro kiwata kire egere wesoya ase college yo ya Ramu to bise gusuka bano aiga na Ndizi TV obwansu obomusi Ndizi TV obwansu bwomugusi Ndizi TV obwansu bwomugusi nigo bono yakone kirundekerene nego kurendera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechi semo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ikigo korentera emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijweri miyomu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bobwate chi computer chikobrukane chirange negwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate bintu byogutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chita
mbabwate chipboards buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate tiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited customer satisfaction guaranteed. Enyagitari ya Worldfit Health Center iye gutoka imeyumu chukisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chisinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorere diagnosis boigo mbabwato bokorere bonde buna general consultation okolengwa as laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi obisi to make sure nga twa device nutritionally na kia koirena nga kia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutatu na conventional medicine twatumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Ubwansu bw'Gusii. Mbona mano mwanju muri Ndizi TV na nekrotora sense merende yomoti mugotota tukoire ya mase moikase nyagitali ya ram turagote ina mbokora kibao kora kira litko services kyoko nyore kerora ikoro litko lya Jumatatu andi litko lya Ijumaa kira litko lya Ijumaa buna lero na kubwata mangana yulino truck na boy ikoro ende onyargo konyoro bweni bwao ine litko lya Ijumaa general surgeon kira litko na boy ikoro onyoro bokora li osonyoro bwenia kila litko lia chumaine ena kubwate obakongo so mujando bweri sangwa gose skin diseases ni gokoendoro kwa nyoro bwenia litko lia chumaine amangana ya bana no mwana kabato mujano na bakoenda sinyagitali yubo igo kila litko mno mondogatete amangana yoko bweniwa amangana yegete kemogongo gose spinal na mangana joints gose jinengo jiko watia na bokoro bwenia kila litko boigo na nengo korabara mangana kiwa ya mangana ya maiso mna kubwato bumejando ya maiso na bokubarra kila litko lya ramisi moda basubati bari bwati mechando au anna mangana magatena women reproductive na boko genda sense meyo nyoro bwenia kila litko lya Jumatatu na ramisi general physician na boko anyoro bweni bwao ekarota itoko banyora niko banyora ne namba ya 0705 239 289 0705 239 kerosara onkonya kulilia mangana courses ya sensemeli ya RAM Training College erato tena ki ekarota itakwenda wasomera mangana awa ngakioika rasi semeyo ya RAM semo ya RAM Training College Kisii niko bono intex chigendrete eyo mutinyu mutangani ya era gosenegendrete turatebe ntubwate intake mutinyu kane no mutinyu kianda
Asebono nyoko ligetie gukora diploma in nursing nekerubwata alama ya C plain. Ekerugane gukora diploma in clinical nutrition and dietetics nekerubwata alama ya C minus. Ekerutete gukora diploma certificate in clinical nutrition and dietetics unit certificate igogotwara alama ya D+. Ekerubota gukora diploma in medical social work nekerubwata alama ya C minus. Na certificate in medical social work boigo nekerubwata alama ya D plain. Nekerota gukora certificate in theater technology nekerubwata alama ya D+. Wigwete alama te yerembe na bokonyora chi courses mbalimbali egere bwelike na gochaka konyora masomao senyegitari ya Ramu Training College. Mbabwate chi mission yabone vision na boigo core values. Core value entangani neli babwata mwana transparency, accountability and integrity. Boigo mbabwate excellence and teamwork. Mbabwate respect for human rights and gender sensitivity. Mbabwate professionalism and ethical decision making. Na boigo mbabwate mangana innovation and creativity. Echo na chochi core value ne karoro chochi value chire chibuna echo igeskuru yo tali ya gosoli boigo bochibesa chia help oselo nere gokonya abana ba masoma igoro nera available chinga registrations egendrete as chikosi chionsi igo ayerera onyareko ba okwenyorera libagari yao as college ya Ramu Training College buya kabze ineseme ya Ramu ono nyagitari amone college kartokuroro ni gotogo jana Dennis nyarige from Nyaramba. Good morning, tuko pamoja hadi mwisho. Aumba libandete tumaji SMS chaba simambi ya aboniga. Baote anotore na barabu mpaka omwere simambi ya aboniga. Edwin Majabe korwa jinse majiri chaje ngombe motrume skim Nyamira awa waingie ndani ya show. Fred Nyandika Musiome Suba Susan Mirambo. Joshua Nsongo Onsariko Begi era Nyaboke akateana baso ime yumorovelio asimambi ya boniga. Asante sana nindoche Olentiti Bonfas Ondari agote watching live from South Mugirango Kiori na Bokeli aba bakobuta Ondari ogake aba basoyi merenda minete aba bakobwate yes okay aba bakobwati abasoyi masomorobuli agote Bondari ogake Mary Nyaboke Morara ogake na abande abange ayona makwane kora Olentit Bonfas Ondari mo omogaka matembe chegesora ben agote count me in korwa sebiosiki byabo songo keboka junior mpenda amani korwa material bobasi bwakire bya akamanya kobeke brasi agote banga good morning Eric Momanyi osoro nera agote banga niko ndani korwa keumbu litaro agote pamoja hadi mwisho. Tunaendelea kuenjoy vile mnatuchambulia magazeti mbia bano abongati abali bagotomachi ujumbe chabo wetrasi chinchira cha online platforms Facebook na YouTube na wetrasi na mbere ase TV yao. Buya kabisa turina sensema ya magazeti karombate gazeti ya The Standard na inche ngombate gazeti ya The Daily Nation. Etonyo na ikire beja gatano mo ikire akaninga. Na inche ya gatano mo nare ko. Sawa na ngendre karo to kwirana neli na beji ya gatano mo gazeti ya The Standard lige morgrede na ki aba tutors uzaborokia 124,105 bare ase same group job group yamo ase miaka 5 yaidire batanya gusuke kero bakari kubona ekiombe giyokori kabarimu engige ko bakorera iga batanya kuri gusa batanya gukinigwa ebirengo bio bakoreri bwabo murai bwese ase beje ibego na oboririe task force yeri gose kamatire nyateke go chore kuri mangana reforms ya education banyare ba korengera ribuya igoro ye university amo nechitivet igoro ya funding korengana ni na ba robot ba koreta bara kwa na university amo nechitivet gitake kwegwa chibeze ase beje adana kabeneri marketem na bono abanyanyimbo ni go babwato kiro robot ibuna emo bisori wakorere ase kiombe kya NHIF ase semeri ya Nairobi tabeta assassinated obun about na Mary Waithera tanyaride kago assassinated na konye ekagire odo somo mugano yo igora ase beji ya gatano kabere ekera banyanyimbo boigo banyarire bago chakobo tuki ase semeri ya Roresho home
yere yomo wasiri Gender Aisha Chuma ekarete okana bantu mbajita sense meri bakaiba 1.1 million amone bintu binde kurwa sense me yogo sa kurwa se nyumba yae ebejana yata na tutuneli amaboli ataranyora machibu asabana 486,000 bataraira na siki secondary school bataraira na usi batara board yengorengana no mwaziri bwo bwegisemi esekeri ma jogu ayo naro akari gukwanwa asebechi eyo mubunge orangwe Lilian go nigo bananyade gakoigora usigaja kromoruberi wo kwerekana ngo cyari go konya basaye bari batabwatiye miremo asenseme yo ya rangwe oyo no mubunge wenseme karate go konya basaye na banyore kigasba kora kero aja kiremiroberio omubasi miuro moja niko bono bogendrete kurwana na komokonyo murai bwenso mukoro Uhuru Kenyatta arine kero giama kyaye gya chubiri gya twarire ikirambauti odioroje ekero bomobu botar ekere kyame kitarabwatan bosabara ibe kyame kyo banyadire bagwataneka kerabande badana babarai bakurawana Jeremia Kioni oyoro mubunge uyara na kero Jeremia Kioni kero kanini kega asemeria ende toteana nera bono general secretary kanin Kioni Jeremia nero tikrete koba murai bwikya mekyo ya chubiri ayuni gara sebeje komye karo Raila Odinga na baribande bajete go ikase amaga jamanne yekyama ya chubiri yo kagendrete yo mto Brighton ndo chine peje katona limo nimurikirete na ke Azimio leaders bachete wikasa magacho yekyama gya Jubilee ime yakileleshwa asomo cho Nairobi ekero ba komo machumura bwense Dr. William Ruto asoko boko gosereria asamangana yobosibule ose democracy asaba Kenya yine nkwana yakwanitwe na Raila Odinga umura wiki ya makia ODM asobo mabwazimio lo moja one Kenya olengana baraya bu kati ya Martha Karua Kalonzo Musyoka Eugene Wamalwa Jeremiah Kioni boigo yinichi bichache abo chire eregabo unabali ngasi chops chikema gya Jubilee mbanya twaba ko mumachumura ibwensa se ogotiga kurigereria amakongwa abakenya bagendete gwitira chinga kichiga gati aba mangana yenchara abu asaba ntabange bakiri no muchando bwenchara chinsemo chi county ange merongevere olende gasiani galigiretie kogora ose buying politicians ayuna bagwa somera CPG ya gatano na lima senchira yobekirano aikaro kwanyorire chinga ki ayuka ngendrete bono Ruto free to fill CAS positions the chief administration secretary positions court rules wana muraibwense nabwate libaga yogocha konyora abarai bali barachikoira amabaga yobo chief administrative secretary aso wenge a role ya chief administration secretary kolengana no mulkibe gazeti nigagotebanga is responding to issues and questions touching on the portfolio assigned to the office and providing liaison with the National Assembly and the Senate. Igona bawo chi correspond asa maswali na machibu aliaganetie correspond achikobe link gati ya National Assembly and the Senate. Boigo yora chikoira libageli robo chief administration secretary nigarabe an officer who will also coordinate with the county governments and providing inter-ministerial and sectoral coordination. Nigo bane kirogo kina kirogo mto Brighton ingebwate mireme menene na indini kirogo ekenene. Wono mulikibe gazeti na otebanga wono balimoga netia mabagayo chaka gotuma mauka ino gose chaka ko apply sengencho applicants mbabwate libaga lyogo apply asengencho mabaga yona bete advertised last October omwakweta ayona rasepeji ya gatano na gatatu gazeti ya The Daily Nation nepeji komine muligeritali alengase The Standard igoronga kyomo barobwa ba Kenya bali bagendete go kwa no muchando bwenchara ogendrete okina chinga kibono murakero ogendrete go persist asenchera yobo ikirano kigima na waka chi county chiri chikorwa nene asichinsemo chinyomo gati abo North Eastern na some parts of Rift Valley nonye ne chi county chinde chinsemo kurwa coast na barabomba kirino muchando oyu bwenchara 1.2 million population y'abantu bono iga nigo bamenyete ni muchando monene bwenchara asense ya Kenya ayondoche na arari wika CPJ komi
Buya kabzuma njumore katurige tigo chokora kurwa sensema ya magasiti beje kubera kabiniri murigede nabo mugabano Krivi Mungaro yako kuna Gideon Mungaro no mugabana bwe county ya Nyamira mosnya libo ono bonsi niko banyo mweso maega yekina bya ebina bya begetwe ase koti kwa mirio bochori bwabo so bwabo gutugutirware nibigambiro abure tukure karabate na bo side bwa begetu mboisaini poranyare bo gutuguterare obochori obwo gosubanya boko batuterare obubui bwaba babere bono Mungaro ni gauchiko kore mirimo yae bya se county ya Krivi ndamos nya libekera bekire na bono egine gikerera bajokora mirimo yae byonse binebekera byatugutere twe ari babegete binebyo nigo gine gyatugutere twe the costs go nigo baraji ko garameka abakane ekoti ne kibasya tumegete ase okukamba ekina ekyo ekerongo go charali go ikasense meri ya counties nigo emorekerete buna Wachia ekerongo koira go ikasense meri ya Taita Taveta asaba MC banyare bakomobore mugabana bwe county eyo Andrew Wandime kwenda kibuna bamoira matukata naberoka kwenda kibuna nkochorare abantu bali bakomokora gosengo ichori ale executive committee yaye igagojekero anyarite kagotuma maliyeta gochia sebunge iyo ekero banyarite bago approve gose bagwanjira maliyeta atanomoka abande bakabaka isiko bono nigo batenda goika ichori amabagayo endo bokora bogendera byase county eri ya county ya Tana Taita Taveta yera sensemeri ya Coast bono ACBJ iga nigo bono muwasiri bwamangana ya environment anyareka dabuna goika abantu babwaterane eri kwene kibuna nkolenda bare amanani asense ya Kenya na kwenda kibuna ngokora bare ebintu biri byokorekana samanani buna illegal activities buno kuna jemete ebintu binde ko samba makara bono nigate bruna yaya goike binte byo bisire asamanani asense meri ya Kiharu igo muri gose dina muri grede ombunge bwenze meyo Ndidi Nyoro ekerabona teruna achakiro moroberi kwene kuna jiskuru na kijiko enda sense meyo kurengana na Ndidi Nyoro nigate na bona moibori asijide skune ojuwakana eri bweya moyoka asetam kwenda kina bana kwenda barasa made karate no ene menu ya change ya skuru ya bana bachukulia mochere matukatoto negeteria matukatoto kubwa karo matukatoto kubwa matukata kubwa karo bakari geteria weekend ma ayubono niga aretirebo nigo batete namba menteri tukoria Saturday ayubono kaba matukatano nomo igori Jumatatu mpaka Jumamosi gatate mochere na tato egiteri igo ibete nanga kiere ngaye kurusibese ekero mubira chukuru eriwe ya moyo ketamu itari basenke that's a small money timetere brano mabungo Kiharu renga yakorusi chibese chimbo nsiri ke yakabwate sina project yako nyirokana Kiharu masomo bora project Kiharu masomo bora project na nyirena Kiharu ababunge mbaenda bajokora benchmarking none iskuru kirosi yabete ka process iskuru buya abona ndo bakaira sense miri ya benchmarking igoro je seminaro set igaba bunge mbagwenerete kwe ko egeria mange kuraso mubunge Nyoro barorenga na kinziri ke yabwata na barobareta magendro bunayo ase chibunge abana bare targeted barasi diskuru je bari 14,000 ase bunge ya Kiharu igobona bana bange 4,000 tari bake ina abana bange kigima Kongole ase omo bunge ya Kiharu Ndidi Nyoro no nyatali kuikurende iyo inahitaji appreciation muntu gakorega siae moe alia gatakire kwegwa we call a spade na inde toru credit asekebwenete gukorera tiga ngenda CPJ 12 nero ya bwatira maisano kigima operation security asechi county chiricha North Rift Rift Valley na some parts of northeastern ntwarora abanyanyimba mbatu mwaroro gucha kwene kyango bulendi wakiniwe asensemeyo anene ensemo ya North Rift ekerobono bataka gucha kamangana disarmaments of guns ase abamenyi bensemeyo mbarute a grace period
kia matuko atatu elia bamenyi kurwa Sichi County buna Elgeyo Marakwet, Baringo, County ya Laikipia, West Pokot, Turukana, Samburu banyalagwa bakwirani chi bunduki echo ulende wikamba kali tuko ligorobo tuko bunduki endeo state yokonya ya iraniwe kurwa se county buna West Pokot, Laikipia, Baringo, Elgeyo Marakwet nande china chichi region omwaziri bo balindi waime kithura Kindiki atebete chire very dangerous as bandits vale chinsemecho goikabono goikali tukuligoro chibunduki choka chairaniwe nisa tochioka ibere kurwase county ya ibere kurwase county ya Turukana neyemo kurwase county ya Samburu iwachi bunduki satochuka chiraniwe kurwase nsemeyo ya North Rift egento getali kiabutamba sengencho aba ibibetugo no barasensemeyo ekikiabetereire bono abanyanyimbo guchakira lituko lya rero ngo chakabale gento gekoro kwa forceful disarmament yani kurudisha hizo bunduki kwa lazima asonde wensi yorato kenga na wate bunduki eliata kere kuirani etali licensed igobona operation ya security beefing it ngo chakabaleli tukolia lero ase nyomba kwani kyanga nkori kaba bale illegal firearms chire asa maboko yaba Kenya anena ubarase chinsemo cha North Rift njendo chingana gukorera abokolende nganchere nsome chi message angibere satoiga manchumuligeria atumire gwetera sensemo ya Facebook nindo che Vansi Kerry oyo nelishapikirito bene ogotoma chi message cha kerali tuko agoteba good morning Brighton and Sarah niko ndani from Rongai though I'm late but nawapata loud and clear asubuhi njema kwa mama yangu Eunice Kemto Stency Babes Steven Moses Milka Rioba, Heleni Miroro, Nyangaresi Edna, Elvin Mamake Sheila, Denomax, Lisa Nana, Kate Nevian, Giseve Melen, Kerubowini, Mkuti, Piento, Plastiana T, na wote watazamaji na watakia siku njema. Fanzi Kerry, nere naendo bwata mashabiki kusabasani babwata malieta yechinguru nanda makonki gimakonde tuwa yatemire chinga kiecho Piento Plus omotebiri caring ambia mono agoteba na mimi niko ndani pepi asante ambia mono sana Liza na Kate nero omotebiri asante niko ndani kama mi tuko ndani bia mono sana Nyangaresi Edna nero iranelie Vansi Caring niko ndani sui kuwa na siku njema pia Elvin Mamake Sheila nero omotebiri good morning omwanchi tuko pamoja Bernard Barake agoteba morning bro and sis keep up I am Ben Mogire from Ogango asante sana yagototebinga tuendelee mbele Denomax nera gotebia Fancy Kerry good morning asokuba kwane gwetera Ndizi TV fan page ya Facebook mbia mono sana mbia mono mwanjumure karamu tumire SMS chino gwetera mitandao yumata tena ngakimara tutubwati nande inere kwena kibina gose ototera no more ime yumurubiri pwensa kemono mambia asiri tukoli chuma bwato kumete twabere nini kuru Jumatatu chuma na Jumatano Alhamisi chuma abone tukoli ligi ya kabisa sago twanjira twe bwato ka twatebana na dende bono mete kujitorera so asenze merie bwato ke ke twabere weekend meto tena ya sama gaseti muraibo mbwasi miwero moja ngo chara sense ngo chara se rongo rwa Gusii ndoro nanga ke chokwana ayuna tukanyite bono Sara umugabana we county ya Nyamira nanyo tomweso ngarando batena bono nacho koregasi iko tari koragasi nabota yakore biyo ko ba tumanyerete ngano oro gusitoyo igo koro ko mokolimo konde kolisko because you never know ngaki a ruling yegocha either negative or positive ekoritain o se wake isiko so to gotwara moyo lito gosiboka okay yena ngende to kora but to gosiboka okore mirimo Bia kabisa Reto Dinga come to Kisii address us as Kisii kwani by coming he is holding Luto from giving Kisii development. In everybody yabore the people are much glorifying human beings and politics is the way of life in Kenya. Oyimbarasa anerna bakuru birengera libya igate ana raira goja Gusii tasibeti William kogorogoje Gusii yonande ta kunyara gutanga magendero ekero William atagete koreta amagendero ase orongo Gusii Sara nande karongo kubona amagendero ngotoka state house karangana ne birengera libya state house kera twarro mo bwasi miuro moja boko te yaba bungena mandero tari kutoka asesemo
ya State House amagendero Kurengana n'ibirengere byawo. State House asingencho extra karotete amagendera manga sorongorwa ukorwa uikoendo umenye muraibwense nga nimbwate chi project chireiga kurende besa nkonyora nchirangisana no anche ontotereri usono ancho nkorere project ireiga weterere na bara okonye unotage egasi parliament nereri egasi parliament nero rogwetia machiko yoko ene kyanga banyolre bitoki bisa inase chichinsema bakorwa lakini omuntu oli ole sharp wana mnatoroje ndindi nyoro ndindi nyoro mnatua marolire tali manga ebesa chia chiri akonyora buno mabunge igo na akorete partnership and ochire maybe pembeni obuljo mara ibwense nga ya kinkolire igana iga igo goika obwaterane no president yeri tuko na liora nyore isoko tegemea chiri chioka buno mabunge nga chipasa rinko agore nini na bachitaisane okora magendo akora tumanyi bano yoro yabo songo nyigitari magote ina gusama magendo gotoka State House asante mbiamono abo ase TV ya umwanchu murigereria noroche enyagitari ya Bosongo Hospital egotoka se county ya Kisii goza somo chobosongo ngoro baro bokoreri obonge bulioganetie ngonya gochandika olinga nga ina nyoro bokoreri bwuko manwa kwa bwango ina nyoro bokoreri bwa maternity ina nyoro bokoreri bwa bana ina nyoro bokoreri bwa basubati go reproductive system to baisa go kumia wana Bosongo Hospital ne bwa to bokoreri bwangenchende onsi elioganetie echichibekire gabo ngati ya services bako offer kulinde tali chionsi ni gogotara mpaka sinyagitali inyo erangene daraja 2 galia egere onyoro bokoreri kulinde atiyo bokoreri bwabongo korabali surgeries babwata physiotherapy eye and dental maternity service full body checkup babwata dialysis endoscopy pediatric gynecology ultrasound and x-ray orthopedic lab services na emergency services echongati chechi services nyagitali ya Bosongo eco offer asamange batalire wikase nyagitali usubakire simi bono igaimo kesimi yawo nango kwane namba yesimi egaro bakire otake korora chin otake kumanya and more services bakorwa genda sisimi yawo yakaboko beke nambere 0111 96 45 76 go se 0743 444 900 karokwa bekire nambeyo chiake ose rangirie nambeyo egere obolia maboli alionsi obwate uchasinye gitali ya Bosongo tobaisa gokumia ayegenda mpaka Bosongo Hospital no eregaiga ase town ya Bosongo asante sana Venik Mokogotio Juma agoteba korwa birongo mwana minto tuko pamoja salimia watu wa Mangere oyomete utokorwege chichekemo kulendelia eniga alichinsema cha birongo agonte mwana mtu na kuona sana kwani abantu bamangera nabakwanire amaiga mange cross Venik Mokogoti Juma iga alitangi buno gonchoka iga mwabono erega abo bali mogoro abo igo mwamanyira senko batebya asante sana Natasha Tiana T nera goteba pamoja swi asiku njema oyonko rengiga ari kwiraneria Vanzi Keri ekiageranero mutumira maiga gwetera Ndizi TV buya kabisa mwanju mure karonda toto bwati asimambia bana tutara kore bat one ye tumacho kwenda sense merie bwato kena kubona magenda gutoka State House korengana nje magenda tari gutoka State House korengana na ibirengere byane kiagera ikazi mu jumbe no kogenda wikase bunge abe kamachiko aliakwirira nibirengo bije besengo mendubire bikoreta magenda ebara nelina jibare chiko baroketed egasi president no go likago bekana no wake sigina jese ige erena waenda toenda na bagwa kesi ikiara abantu bamochorete kuru education ibona mangana na State House ndo bagoji inako magenda development eyo ne bintu bagoji kokwani maraibense korengana na inje gosibande pembeni omuntu nyakalisha ari question chirageta meta banda changote ga karanga tanya kwenda lakini esema yango kuru development negende to kuru development ibona munda da State House yali bakwenda kukwana ni tu lakini nde nabone nde ukora kwani muraibwense lakini nde gasiana ne mojumba akora ire parliament no agobeka machika tena allocation gete nerega muraibwense era no bending sigina jago pen ebintu byagenda cyane resio yense jiwe kisaka tuwafsa bwense igobona nabo lakini nde na State House lakini nde
nabo bantu bamanyete boigo eka tukorariria ke bintu birwendete gukorekana sense ya Kenya jibandit usara nate abona jiburu ja bekinu isato ineko asebali bairani lakini bana lende tari ko baraisi egera na jana baza globalization fagia ngoroko abonekera abantu bari bekirana hano muraibo mwasimero moja rira murodinga anandika komoje serikali ina ere imbabwa dijiko gutuma Kenya Defense Forces lakini bana nama kuborina ntoganye kae bunge ejigo ikaranse ejigo etina majoni agenda sensemo ya northern Kenya abantu bawo onengane birengere bya usara no mwanjuborire naturigire abantu toganye parliament ejigo eti amachoni ntoma ede na Kenya Defense Forces nigo bale for external lakini ekero ya beire korengana neli jiko ekero ya beire na internal mbatakeire oikaba ende goikiasi oikaringana lirwa sebunge liba approved ababunge banjirane kero banjiranire bamanye kotoma amajuni no ne kero bakona sinsisiko oika parliament ya approve baenda sesiense ya DRC Congo parliament ya approved lakini bono ababunge babori muraibense na kwaralire nini toma majoni ali bono utumire nanda abantu baje kumatena it was unconstitutional kutoma majoni goika sense meli ya North ngakikore nganega etware kuganya nobody's above the law nende kero okwenda mamincha ine katiba igo kwachire mamincha neli chiko lya Kenya korende anye bakugenda gali na ende bare the positive impact asengenjo ntorara kendigia korekanire up to now chimunduki na antu batatoboka baletire ibere korwase county ya Turukana korwase county ya Samburu onye bachakire forceful disarmament baguchakali tukolera korengane gazeti ya The Daily Nation tigatorora matunda tokonyaranga bari recovery a lot of guns chiricho gotumeka so wikira nyobo salia aso goitaba Kenya bande well and good intware ko nyege ntonkero kira ba emergency na ndi ntokero chenga maene abantu bano thrift nigo bamenyere toboba Joshua na bokuru kera kia wa kiroje na Kenya ndali gose usutokanye parliament Joshua na ba kwane kia mbata dore na ba te biranga bya mbiriye abalero kirire rero koranga ero kirire diotra mwachinga kichiaye akwancha kwera neli aira neli baadaye lakini mo bunge west south Baringo and Pokot South na bade tu na bade tu Bosing no ale Gusii ose Bosing no ale ase no ale nge disiati na mauzo bwato kirwe kabonia ekara ko likorobote kera ko majubuna endege yae ngotumike kale kuferi bintu gete bibere bitata sense me ayuna ali ebiro lakini ngojituruko mayana ngaki bam bazali kabisa bakabata gete barigere na ngo ntwarana abarai banda ali mbasoka bakatayana abarai kurwa sense meri ya babwatwe abarai bonse batakiri kura bwatwa bari kurwa sense meri barona ngaki baratebye serikana ngendeta sense meri ntwarana tembea mugavana we county Trans Nzoia agatebanga mona kuna gatebanga bantaba ngaibono bakurusi funds babwate very powerful machines ose guns bagutumeka tactics bachimanyete anyamokoro bulenga lera to ande to baswera kuruga mwanya orambayo bali the other side that means there is a montonaro bantumbaro from inside bako batainga lero nyabago chokurwabu etera moino so mbuya egere serikali cha ku identify onye na maene ngo support ya fund bakale that's very wrong asingencho to go fund egento ayota geteko benefit amagima yaba Kenya bande uko yabeka sako that is greediness ne yo ne mbwembe baisa konyora ba investigate banyora truly is involved and other leaders tikabana babe example tikabi mokaliwe tambukiro neli chiko osaba ntombao bwe proper punishment eli kaniri onye bagutoka nga they are behind this amangana yoko na ko organize na go fund these bandits bakora attacks baitaba Kenya bono ayu ntojikorana kiako chikwenda ujibosie kiara ba Kenya bangeni go basiro ngubawro jenchara murakera brother gotwa abantu ngo itubare tugongo ibwere igera yebanda bakoiba ngayibakoire tu ngayegweta mbale gweta ndege kolina ngayego cheka Nairobi oseka sikete igo connection nerabu igaserekane manyete neraboro to edigere na ngakiokora amangana yo kabara collaboration nero entindi sana
Wako ibo mete chombe gose 500. Chombe Bakeri bujimbo lile. Anya wodora jimbo lisano paraiga. Chako beriga simpaka but mpaka 1000. Collaboration nera abwe asichiweta mpaka asichikolimera. So tigaba get to the bottom of this matter. Torre gose amangana yobo kebago bo ibi bwetugo n'abantu goitwa ngoika baro mwere. Nche nareko baninche serikali. Onye ke maana those other leaders kurochesa mechumba bwatrani in any way. Hakuna mjadala. Ni kuchukua sheria vile inafaa. Wafunguliwe mashtaka na wapatikana ana ntoyunga evidence is not enough ndo watu mwakili waragata evidence binimbiro tokubika kando via weekend ekina kili montale go chakoba convicted wana tiga every detail every nini oversight bonde buens ekende gyons kelikira bega no oversight bibe kwamo so that abantu abatoke ngamba bwato amamacho bayimokeliwe getambukiro even if it's 30-40 years ebe example abantu gusemba obwe buya kabisa tikatoka nyangia serikali jokara yonde ntara mwigwege ka akiakuruko yukurunse mu yanyancho tinda mwigwege katimedina nyasimi gare on and off na ntebetingandira guchiura enda se bono I believe nga tayo around igorera senadakari ekera tayo ko communicate yaro tebanga tingio buya kabisa simi tu akumire nanga iwachete kyara ya bere kana na lisabikire tonde kurunya libali masabalia timati dietari ajire lakini kumunyora Edwin Edu na hatima idina gwachio katika koliga ukaba ugaswe timu gede made team following chini ya maji team diaspora made wana bakonyo mondo jenjiri oje diaspora oje lakini na bote ina Edu kai overete tuamanya mashabiki tu ngai mokobera ase emambi ya abone somorobiri Ensakia kegerenga kimorobiri no korosari tukana kotenga yoberete ngakwajakiri tukuriao betena ko igwete birukunyo na bote na yale na boga kingwete birukunyo rende twara na kienseko asante Edwin Ratemo nere ulikira bateba nagende tukubwati umorobilyo dochenga wikirabo yo mtobro twari kwenyuri umuntu igoro yo rwenyi twenda sense mirindi studio to kwirina bane to kwirina sense mumorolwe watoke Friday mwanjumuri ndokora ngirina aikero bwate mpesa genda libane mpesa business number 888090 kwa bekirego bakuboria account name kwa beka Ndizi NDIZI kwa bekirego bakote amount ne mia ayemo bana producer abekire as screen ya bugoro kwera kirande watumire bese yo bona okotomo gonge nago kwalibaga lyokwebwera 10,000 asemambi yabonera biya kabisa to besa gotugomagega be kachibes chao eme mayoka ochase bebel number iyo mintago tebir kroiga studio turina sense mirindi studio bonto kwena toenda somorori bwato kibone ngentokora amwanjumureria atuma agotera kuriuragani obekerwe kiara litukeri free Friday bwatoke etwa mwabuna kolikwensi urasa burane bongo bunangoro kyoko kolikwensi ugane tigo sabase mambe yabone na ukobekerwa koriurasa be kurasa bero engoli musa abugeti kurasa kolikonde kwenzi koli Samuel babugeti intoka si tuno kobekerekere producer stand by ali kwenda kuna yakobekero gatero kuru as studio no saberege rhythm bongo roko kolikwensio rasabe na romo to saba kwasa ndubona gaito kobeka